मुई कैसा भाई बो बरो दिल्ली और मुई बे माइसाना फुं आनी मा फा परा करिया आसुबु मुड खबर गया Lo bayap song bahai tong bai kaham no tong na kha khayo bayap song hingke bayap song tinini video hingke tinini topic video hingke sini khoroksa bukhujak naithokti belaikhe jolijak suka belaikhe tungplajak suka bo comment hamya khaijagoi bo waisa thanai video bo kaisa kok saka kaijak bori bai kaijak jala sasmai tonglai mani hingke a topic no tui bo kaisa video sramani hingke a jaga bo kwbang ko comment hamya khaijaka comment no nugunyai bo belaikhe jolijak suka hingke boss haka norong no abo hai sasmai tonglai mani tabuk bag bisi bag social media wo aske tabuk phone khuluka hingke no khalai mani bori bai sala khalai mani hingke tai kaijak sala bai kaijak bori khalai mani mangse nugo hnunyai bo saka hingke bo akai jaka mo hai nugunyai sasmai tonglai mani hnunyai bo saka hingke bo ko je hingke bo nugunyai akai jaka nyai a video mang bo phone khuluka hingke se abo hai mang nugo hnunyai bo kaisa video bo sanamka ko a video kabang ko no comment hamya khaika angke comment hamya khaijaka angke bo belai khe joli jaka bo comment hamya khanya rong no saka norong no ang kaham se sawo norong no kuno oro hamya kok ang saya nong no kaham kok samo se norong hamya wanchu ko hunai saka o bukujak naithokti ingke norong bini khuptinge norong khnai manai ingke jara subscribe khaije ko ingke subscribe khainari tabung no ingke like comment tai share khaithani kabang ko o video no share khai di bayap song ingke bayap song faje bisi ler oi video nailai gena sini o bukujak naithokti asuk tamni bagai bo asuk joli jaka comment hamya khaijaka naithokti saka ang ajaga ko kaham se sawo norong no phorungma se sawo norong mohai rokta ingdi kaijak buri bai kaijak sularok norong ta khal lagi no jani সংসার ko kaham ke tong lagi mohai সংসার নষ্ট ta khailagi kemni ke poribar সংসার mohai নষ্ট ta khailagi belai khe saya ni se nong no ang sawo ngai saka bo a jara sasmai tongnai rong no hingke mohai sasmai tongnani norong onek hasalo tongdi ni saka bo belai khono rok sitra hunai oboko jog naithokti saga hingke faji nalagena video Tini ang miani kok tikisa kok mas hasinai miawo sasmai sawui sasmai tonggui manjang mani kok no samani bui asukai comment khaika ang saworo jebbo khanang jangnai borok no ano comment khaidi kaham da hamya da hini samani kukubu no ani oro comment kom se kom thaisinggo 100 ta nung mani tabuk busung kha saimaya thingno ani bo kisa Facebook ketang no sayad ani tabu jotono kisa misano fainai so asuk faiman pono sai khana danai pa soi sata ang nukha mui kaisa bai mui thogya phung mai sai meya phung mui kaisa bai bo boro Delhi or mui be maisana phung hingka norong wan chung nai sidi okok ta mong khana ang mia o sawo je atei borok nai se ano comment khaidi hingka borok ungei no tongkhana side pai ungei ni tongkhana ari buri borok thik tongkhai se sila borok bo thik tongnai hini sawo ang ni awo saka sila bohai buri bohai hini do naidi hingka tam kok buji borok ano comment khaikana borok ungei ni tongo sayat borok o lama no himui tongo haini bagi no borok o comment khaikana bile haya diba mui khaisa bai mai thogya hingka tai oino bo comment phayo nung o kok rok sanang lin rasia da ha nung bala sia buri si bala abon bagi no kok sitara kok sai tongo hine sawo ang amutui kok rono huipere haipara saraya ang kok khulung no sawo phiaba ang huipere haipara kai kuno mote sasaka asu kok khului saya sajana hingga wasa wang si saimano hingga naidi kaisa tai bisawo nini okok rong no nini takuk bukuk nini jati bongso ma pha khana ta geta mong nai pu ari ani ma pha busaje kok kaham ta sa sitral ta sa ani ma pha joto no nai tongo ani ma pha pora kariya asubu mood khobor gya ani baba DM office kagos khaile sai tongo buini kagos na moi bobo jotono sun check lagi nai nani grung no ani baba bo buji khada kudo samung tangi no sao bo nangkhangke buini engko tam cash no tui phano so hangke ani baba saimano busaje
kok sitara dasa buini bagai tamasa je mokolo nugui tongmani no ang norong no masawo tamung kai nadi o bihik o busai je sasemai tongnai burini busai bo tamung tongkhana bo busabai butibai khibi jagri khajaka bini bihik o je busai bo sasemai tonggo nya buribai manjagoi o bini bihik tamung khana ha bongni bukha video sisiri gui kok sapano borong buka busuk phatina naijang norok saidiman norok o emotional non mane nung norok wansugui danai buini mane buini dukhu kosto no ang obagui se nugui ang miao tongmai angui ang kisatia video khaimani amte highline link tongnai ro tabung manjaya sungni kisa nojagui tongbai di manjaka hingke norok video ka khangke taibo lasima sinjanggono hina ang kisatia saka oro ang tamusayang khaba naidi buini do phaba agiwo buthalayo toktalayo kersin bai sogu butharo hine buini jarno sikhanawo kotok sore butharo noko hine tabule sini jarno sikise misa khanai tongo ang saijung saya all jotono masawo tiprani bororok ang tiprano kuno nam kharap khainani bagai amti saya je nugui tongman norobo nugui tongkhana ang simi o video pet chin tipra sarak amti kok saya buji khada ha tam news kotor dungthung tam chikon sa blog dungthung jotok se phayo gangga angbo ari khulkai nogo o video ga ba joli ma phayo jora dukhu nangu je o kosto turunai o bihik busai je sasemai sai thangnai thangka busaya kari butiya kari phatar hawo o boro ha borla tongthok tonglai kha je kelang jangaile boro busai boro nakhung boro buti ha bor tamung tongkhana ang o feeling strongwan sisi kisati kok samani bile gangga je nangjangna text khaidi mane norok da nangjabai norok no o lama himna abagino hinka ano khoraksa burui ano text khayo mane text khai bolta comment khayo nukha ang obo nung kaijia tui tanggei kaijia sini selabai tong ari thingno ang kaijia sini ang ani selabai ani logi songbai ang tongkha kaijangnai hinino bisiya sung tai tu ya ro hingga chungbu kaijangnai sa ang simida tongba oba ang sawani kisatia naidi ha dunia borok kaijia suni sikangno permanently tonglayo bisibak nai kaijangnai borok kolomsi buma bupa phacha nai kairinai naidi ang le tobo nogo salai hinlai parmen khai tongkha buile living go se wasin tonglai tonggu buji khada ha iyang basaharia porina ni thangka hingkai ati khai tonglai nei tonglayu ha mokol bai no kha nugui bo phaika ha ang le tobo an nogo jotono sob kisu permission nawo se singkai jangnai bhojanai hasi kusi gosi hoise mukti bai kumti bai jotono gosi ruisi sing tongna bile ha hingkanke neng yakchi yakra nakhori thui man salai ha ang sila hini sila thikai saromai ang kaijangna bagi thikai tongkhang ka na bile ha he hingka neng ora tamo atike kon jeman ang masa atike tongu ne obna saliang je phano norok sadi norok ani kongno asik sisaya mangka mandi ang je mokol bai nungmani o kongno sawo o kongno sanai ang tamuni hingke ang tongui maya dukhu nango job joliwo ati borongno naina musunga phane si phayo mobile khulo ka hingke sal din buthala ma bo phaisinai rap khaile mani bo phaisinai jorabo চাসমai tonglai mani bo phaisinai gangga ba jorao dukhu nango jotono munishor borok bile dukhu nangma tongo joli mani tongo gangke nugui tongmaya angbo blog khaine borok ba khaino kisa misa sakana ani video ne bisingte norok saya mangko ba norok saya no comment khaidi ang kunung je haipa no norok no tai wesa norok no video ne bisingte ne clear khai sawo je ungjanai borok no bisi comment khainai je kaham wansongnai borok je amtui laino thik wansongnai borok jibuna oro comment sitara khaira kala asang no kok sawo norok no ang amti kor no kisapan thana kaise kok sana musu ang chirkho ne sana musu asake joliwo asang nong sito bas tonika
hingke bayap song dorong video nogoi mangkana sini o bukujak naithokti bo comment hamya khaijang mani asa samai tongmani kaisa video snangmani a jaga comment hamya khaijang mani hingke bo comment reply rwmani norong bahai ungjaka kisa comment khaisari bayap song hingke tini bagai asangno ungsanai video hingke next video te sa malai finai hingke jara subscribe khaijaya ko hingke tabungno subscribe khainari like comment tai share khai didi hingke bayap song o video no kabang ko share khai didi hingke tini bagai asangno ungsanai hingke mohai next video te sa malai finai mohai interesting video norong te sa nai man finai next video tini bagai asangno ungsanai bayap song hingke dor kisa comment khai sadi o bukujak naithokti joli jaganai putung mani jara bahai ungjaka kisa comment khai sadi bayap song ke tini bagai asangno ungsanai